Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania Teresia Mwania, nĩkũtetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ĩseso ya kwaĩlya malelũ kaũntĩnĩ ya Masakũ ungu wa walany'o wa Barabara Mashinani no ĩendeeye. Senate kũvanĩĩa kũthokya maovisaa ma kaũntĩ ya Makueni na Kajiado kũmina ngusanĩsyo sya kĩw'ũ kya Kilimanjaro. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kũendeea kwĩkĩa kĩthito kũakany'a sitima kĩla kona kaũntĩnĩ ĩsu. Na ĩkoani ya mũndũũme ũla ũsikatĩte mwana-a-inyia kwa kũmũtũla mũongo kwambĩĩa kwĩthukĩĩw'a kotinĩ wa Makĩndũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwona twaĩlĩte kũĩĩsya ũnyuvani wa mwaka tũendete, nũndũ IEBC ndĩneethĩnĩkĩa mĩvaka o tondũ katiba kendekethetye? We nũkwona twaĩlĩte kũkũĩĩsya ũnyuvani wa mwaka tũendete, nũndũ IEBC ndĩneethĩnĩkĩa mĩvaka o tondũ katiba kendekethetye? Wĩtũma mosũngĩo waku wa yĩĩ kana aiee, vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkalĩlye, nĩvo tũkwĩthĩwa tũisisya maũsũngĩo maku. Ndiũlilikany'a kana mwene kĩvĩla wa nzama ya IEBC, Erastus Ethekon Edung, easya kana ũnyuvani wĩtwaĩw'a o ta tene, vaingwa ĩvinda ya kwongelanga ilio mbunge mbeange kana maatĩĩe katiba ka 2010. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mĩtambo myeũ ya ũseũvya wa lelũ ĩla ĩnavingũiwe kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩendee na kũthũkũma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kwaĩlya ũthyũ wa malelũ kaũntĩnĩ ĩĩ. Ĩtina wa ngavana wa kaũntĩ ĩĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kũvingũa mĩtambo ĩĩ ungu wa mũvango wa Barabara Mashinani, mĩtambo ĩĩ nĩvikĩte isionĩ sya ward 40 sya kaũntĩ, vala minista mũvĩanĩ wa malelũ Nathaniel Nganga ũkwasya silikalĩ ya kaũntĩ nĩendee kũtwaĩĩsya kĩsomo kwa ala meũthũkũma na mĩtambo ĩĩ nĩ kenda kwĩkĩĩthya kana ũthũkũmi nĩwatwaĩw'a ũndũ vaĩlĩte. Osia Kĩmanzi no kũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Kwaĩlw'a kwa malelũ aa nĩkũtetheesya mũno maũndũ ma ũkui nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ya Masakũ, na vala amwe ma ene nthĩ, na mũno atwai ma bodaboda, mekwasya kana malelũ manaĩ mathũku mũno vau mbeenĩ, na kũmekĩa asara ya kũseũvya mota syoo kĩla ĩvinda, yu mayonany'a ũtanu woo. Barabara naweza sema ilikuwa kwa hali potofu, hakukuwa kunapitika vizuri, lakini angalau sasa barabara imekuwa sambamba sasa. Pikipiki zetu zilikuwa zinaharibika ovyo ovyo, na pia wateja tulikuwa tunashuhudia ajali kadhaa kadhaa, lakini at least sasa tunaweza shuhudia, tunaweza congratulate our governor, she is doing a marvelous job. Kavindanĩ kau, ene nthĩ aa nĩmathingĩlĩla kana kwaĩlw'a kwa malelũ aa nĩkũtetheesya mũno maũndũnĩ ma ũtandĩthya isionĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ĩĩ. Sisi ni wakulima, tukipanda vitu zetu, changamoto yenye tuko nayo ilikuwa ya barabara. Saa hizi tumeona Gavana Wavinya amefanya vizuri kutuletea tingatinga. Bidhaa zetu zitabebwa vizuri, na Mungu atubariki. Yaani ukabarikiwe mahali uko. Mavuno. Hii mavuno saa ingine inakuwa challenge kwangu kwa vile nitapeleka sokoni. Barabara yetu ilikuwa mbaya na imekuwa mbaya kweli kweli. Vile nimeona tingatinga leo kutoka kwa Mheshimiwa Honorable Wavinya Ndeti, nimesema Mungu asifiwe. Kwa vile nimeona Mungu na vile mambo iko, kuanzia leo watu wataanza kufikiria mengi wa area hii kwa sababu umewaokoa. Vile walikuwa na shida ya kutembea, nasema kwa ukweli, Mheshimiwa, watashukuru wewe, na ile response wataweza pata, ile malipo wanaweza fanya ni kukupatia second term. Nake ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti aineena kavinda ka kũvingũa walany'o ũũ wa kwaĩlya malelũ wodinĩ syonthe kauntinĩ ĩĩ ya Masakũ, nĩwaisye kana walany'o ũũ wĩna kĩeleelo kya kwaĩlya maũndũ ma ũtandĩthya ũkui nĩ kana kũkĩlya ũkwati wa kaunti ĩĩ. You cannot put food on the table if the farmer cannot reach the market. You cannot put money in your pocket if the trader is stuck in the mud. Roads are the veins of our economy. If they are blocked, the county cannot breathe. I promise that we will not just talk about wealth, we will build the foundation for it. My agenda to progressively build a strong and efficient road network has remained firmly on the course for the past 3 years despite the underlying challenges. Ngirivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa ũkui na malelũ nĩyambĩĩsye walany'o wa kwaka kĩao katĩ wa kĩsio kya Matakutha na kwa Mating'e kũya Matũngũlũ ũthũĩlonĩ wa sua. MCA wa kĩsio kĩĩ Raphael Nzaũlaki avikĩte kĩsionĩ kĩĩ na maovisa angĩ kwosany'a mawoni ma ene nthĩ ĩũlũ wa mũlati ũũ. Nĩwaweta kana kĩsio kĩĩ kĩthĩĩtwe na ũito mwingĩ wa ndambũka na wĩthĩwa ũvuũkyo mũnene kwa ene nthĩ ĩtina wa mũlati ũũ kũthela. Mboni Mũtĩsya na maũvoo. Raphael Nzau aelesya kana kwĩkĩwa kwa kĩao kya nthĩ ũsĩnĩ ũũ kwĩtetheesya kwaĩlya ndambũka na ũkwatany'a isio ithi syĩlĩ, na ila syĩthĩĩtwe na mathĩna ma kũingĩanĩsya kumana na mathĩna ma lelũ mũthũku kana vate na kĩao. Mevo amanyĩw'a ma masukulu na ala maendaa masukulu kĩla mũthenya maivĩngĩsĩka mũno ĩvindanĩ ya mbua. Ũseo wa kĩao kĩkĩ kwitũ andũ ma Matakutha na andũ ma kwa Mating'e, mbee vaa ũũ nũsĩ, na vaa ve sukulu yĩtawa Kalandini, na ve sukulu yĩtawa ya primary na secondary, na yumĩtye syana kuma ona kwa Mating'e. Kwoou ona ii syana itonya ũvĩtũkĩla vaa. Ĩndĩ yuyu nikavĩtũkĩlaa. Kwoou nĩ asante kwaku, gavana. Ya kelĩ, andũ ma Matakutha na ma kwa Mating'e, na andũ marelatiana, no mwamwe, no mĩsyĩ yoyo ĩmwe, na nĩmaanĩtw'e kwa ĩvinda yĩasa nĩ lelũ, nĩ ũsĩ ũyũ. Ĩndĩ yu nĩwamaconnect. Makethĩa matonya ũkĩlanĩlya o mĩtũkĩ, kũlati kũthi maũndũnĩ ma kĩ-mĩsyĩ, kũthi mĩũndanĩ yoo, na twenda kwasya nĩ mũvea kwaku. Ũingĩ wĩta kana maũndũ ma nĩmo methĩĩtwe thĩnanĩ na aĩmi kũewa kũla mekwĩsĩlya ngetha yoo ĩtina wa kũketha, na aingĩ moo kũkua ĩvinda yĩasa yĩla maendete masokonĩ kana o mĩsyĩnĩ yoo kũtwaa ngetha syoo. Nũndũ wa kwĩthwa andũ aingĩ ma Matakutha maĩmaa ma kwa Mating'e, na kũkwata kũinga mũingo kana kũlatya malĩu moo melingĩlaa o kĩsukĩonĩ. Na nengĩ tũvikĩte vu nĩvo tũũtũngĩa gavana waitũ mũvea mũnene mũno, Madam Governor Mama Wavinya wa Ndeti, nũndũ ĩnookie kwaku, na nakũĩa, na nakũetee kĩĩo kya andũ ma Matakutha na andũ ma kwa Mating'e, na gavana, kwa tei waku wa mama watwĩthukĩĩsya, na nũtũtũmĩie timu yaku ya roads, watũnenga contractor, watũnenga mainjinia, watũnenga mbesa, watũnenga mbesa kuma kiti kyaku kya county kya roads. Gavana, twĩasya nĩ asanti, nũndũ ĩno nĩ vaati kana nĩ mwanzo mpya kwa andũ ma Matakutha na kwa Mating'e, nũndũ namo mekalaa kũthi to the other side, no wĩlingĩlaa kĩsukĩonĩ. Twĩenda kwasya ũũ nĩ mũvea mũnene kwaku, gavana, na kwa Ngai. Amwe ma ene nthĩ maendekethya ene nthĩ ala angĩ isionĩ ithi kũkwatĩana na mwene kandalasi kũĩkĩĩthya kana wĩa ũũ nĩwaĩla na kũkua ĩvinda ĩnini vate mĩvĩngĩĩsano kana kũng'ea kwa malĩ ĩla yetetwe kwondũ wa kũseũvya kĩao kĩĩ. Ithyĩ ta ene nthĩ, serikali nĩũsukuma tũtethew'e wĩa, lakini tũilea kwa kũlea mĩvaka yitũ ĩikwatwa. Nĩkũlya ene nthĩ, na ĩngwatha serikali ũu, ene nthĩ ala meũkwatwa nĩ savea nĩmeũsonga, nĩ kenda twĩthĩwe tũitethw'a. Kĩngĩ kya mũthya, ngwenda ũtũngĩa Raphael mũvea nũndũ nĩwatũĩkĩĩthya kana athũkũmi meumw'a kĩsionĩ kĩĩ, na nĩtũkũtw'ĩĩka kana tũyĩthĩwa na kaũ Aĩ, contractor nĩũka na andũ elĩ o atatũ, nũndũ ti o mũndũ na ndeona andũ make. Lakini 70% ya athũkũmi ĩyuma vaa, twĩthĩwa tĩĩanĩe. Kwoou nĩtwĩmwatha kana nĩtũsũvĩa material, tĩsũvĩe ũ wĩa, nũndũ ndwĩtethya ngavana, nithyĩ ũtethya. Na nĩtũkũĩkĩĩthya kana vala pendeka vinya wa mwene nthĩ nĩkenda project ĩĩ yĩendee, twĩvo tũ support. Nenda kwĩta ene nthĩ, na ndimea ĩĩ nĩ game changer. Nĩ kĩndũ kĩla mama wasyaa, chakula mezani, pesa mfukoni. Twĩenda mĩũnda ĩĩ yĩ vaa ũtee wa lelũ, wa ũsĩ ũyũ, nũndũ wĩ kĩw'ũ, ona kũnyaĩte ata yu wĩ o kĩw'ũ. Nĩkũlya andũ amwe na mĩũnda ĩĩ yĩ vaa ũtee wa lelũ ũyũ na ũsĩnĩ ũyũ, mwĩkĩe bidii yu tũĩme, nũndũ mwĩtha mwĩ na lelũ wa kumĩlya ngetha mĩũndanĩ. Wĩsa ĩthĩa mbesa nĩsyooka na andũ nĩmakwata lĩu. Kwoou ũĩmi nĩ kĩndũ kĩngĩ kya boostiwa nĩ lelũ ũyũ na nĩ kĩao kĩkĩ, nũndũ yu ndambũka yĩ laisi. Kuma Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Kalandinĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mbunge ya Senate nĩvanĩĩe kũthokya maovisa anene ma kaunti ya Makueni na ĩla ya Kajiado kĩkalonĩ kĩ mwanya nĩ kana kũmina ngusanĩsyo sya kĩw'ũ kĩla kyumĩte kĩĩmanĩ kya Kilimanjaro, kĩndũ kĩla kĩtumĩte kaunti ya Makueni yĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna ma ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kĩu kwa myaka yu. Avikĩte mbee wa nzama ya Senate ya maũndũ ma ũthũkũmi ma mwene nthĩ, ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩumbũlile kana kaunti ya Kajiado na Makueni nĩmeiwanie kũaana mbĩlũ sya ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kĩu na ila sivikĩte kĩmanza kya silingi milioni 62. Mwaka Mweũ nũkũelesya. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwakũlya mbunge ya Senate ĩlikĩlĩle maũndũ ma ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ na mũno kĩla kyumĩte Kilimanjaro, na vala kĩw'ũ kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩte kũvika kauntinĩ ĩno ya Makueni. Ona kũtw'ĩka silikalĩ ya kaunti ĩno yĩthĩĩtwe kwa ĩvinda yĩasa ĩyĩĩva mathiĩ ma kambuni ĩla ĩnyaĩĩkasya kĩw'ũ kĩĩ. When I was here, we were fighting for the Kilimanjaro water that comes from Mount Kilimanjaro through Kajiado to Makueni. I don't know what Kajiado tell you when they come here, but that water is never received in Makueni. And it's a joint water company. We now have a debt. There's a debt of 60. The employees have not been paid for the last 62 million. 62 million shillings, which is supposed to be paid for employees. Yet the water is never received in Makueni. We are shareholders and we are holding joint liability. Avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya Senate maũndũnĩ ma kũthũima ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũũko nthĩnĩ wa ũũngamĩi wa inandũ syĩ mwanya, Ngavana Mutula nĩwendekethya kaunti ya Makueni na ĩla ya Kajiado kwĩkĩa kĩkalo kĩ mwanya kũmina thĩna ũũ, nongi ene nthĩ ma Makueni methĩwe mayĩunĩka nĩ kĩw'ũ kĩĩ. So, Mr. Chairman, I'm going to ask that this committee should find an opportunity of calling Kajiado County and Makueni so that we joint meeting, so that we discuss the water that is flowing naturally from the Kilimanjaro is doing onions, mangoes, and other things, including livestock, and the people of Makueni are not suffering, but we are paying for the liability. We'll invite Kajiado and yourself so that we can engage. But you see also, your senator said the president has been there and made promises. You know, promises are also made. You know, after election, we should leave politics aside and work together. Kavindanĩ kau, Ngavana Mutula nĩwakũlya silikalĩ nene ĩminũkĩlye waki wa silanga ya Thwake, aiweta kana silanga ũũ ta ũkamina mathĩna onthe ma kĩw'ũ ala methĩĩtwe maikũmbĩla ene nthĩ kuma Makueni. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ seneta wa kaunti ĩno ya Makueni, Kitonga Manzo, na vala wamũtũla President William Ruto kwa kũlea kũminũkĩlya silanga ũũ. We have missed in the last two seasons the filling of the season where we had floods, Thwake would have filled up by now. It's 688 million liters of water. When that water is finally in the dam, we will say Makueni is not in Kenya or Ukambani. I can tell you that for a fact. We pray day and night that national government, first of all, fills in the part which they have not paid, because the national government has slowed us down by not paying their component, and Senator Manzo knows this very well and he speaks about it all the time. So I hope a statement is going to come that national government should do the 10%. Dam has stalled since President William Ruto became president. He has made a lot of promises, None of them have been kept. We raised an issue of the cleanliness of the water from Nairobi. He launched the cleaning. As soon as he left, the people tasked to clean the water from Nairobi also left with him. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyambĩĩsye walany'o wa kũnyaĩĩkya lĩu vamwe na yĩia nthĩnĩ wa masukulu onthe ma ECDE. Maineena Ĩkalakala, MCA wa ward ya Ĩkalakala Stephen Nzue Mwanthi vamwe na sub-county administrator wa Masinga Titus Ndambuki Ngemo nĩmaĩkĩĩthya kĩĩ maivea ĩtheka nzeke sya amwe ma ateti kana yĩia yĩu na lĩu iyaavika masukulunĩ maithingĩla kana ũtalo wa syana nĩwongelekete. Kuma ngavana wa kaunti ya Masakũ ungu wa ngavana Wavinya ambĩĩsya walany'o ũũ wa lĩu na yĩia masukulunĩ aa. Ben Mũsaũ na maũvoo. Aya mayĩĩkĩĩthya kũvika kwa lĩu na yĩia masukulunĩ nĩmavyaĩa na ĩtheka nzeke kuma kwa amwe ma ateti sya kana mũlati ũũ kwĩtha waũngamie. Sikulasya kũũ ĩndĩ, yĩia ya silikalĩ, twonie kwoka yĩia ĩ kĩndũ kyu twaasya kĩitonyeka. Yĩia nĩyũkie ya kĩla, ya masukulu. Kamwĩsĩ ĩla ya kaunti, ĩla ngavana Wavinya. Alo, nĩmũthĩsĩ? Yĩia nĩyũkie. Kwoou yĩ vaa Masinga na lĩu wa syana isu syĩ Kalakala already yu tũneena. Nĩsietiwe kwoou yĩmaanisha no alimũ kũthi maende makose lĩu na yĩia. Na raundi ĩyo na sietiwe sya tamu w'onthe, ti ũndũ syũkaa sya mwei ũmwe. Nenda kũ confirm ũseonĩ wa ngavana witũ wa Masakũ wa Excellency Wavinya Ndeti, kũu Masinga sub county nĩtĩkwatie yĩia ĩla yĩũtwawa sukulu sya ECD kĩla vandũ Masinga. Na nenda kwasya, ona kyumwa kĩthelu, nĩngwenda ũ confirm ĩngĩ ta nĩ sub county administrator kana kĩla sukulu yonthe ya ECD ya silikalĩ nĩnakwatie lĩu, na nĩ ũseo kwa ngavana witũ wa Excellency Wavinya Ndeti, nũndũ yu ĩvindanĩ yĩno kwĩna mũnyao mwingĩ mũno, mbua ĩla ĩnauie mĩũndanĩ kũina lĩu. O ĩngĩ nĩmaweta ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ta ũendee na kwongeleka masukulunĩ kuma ĩla walany'o ũyũ wambĩĩie. Na lĩu ũno na yĩia yĩno, ona vala wĩthĩĩtwe wĩ mũvango wake kuma ĩla walikile kĩvĩlanĩ, kwenda kũsapoti syana nini, ũndũ twonete ayĩka. Lĩu ũno na yĩia yĩĩ yĩtha yĩna ũtethyo mũno kwa syana isu nini sya ECD, nũndũ ona tasisya vaa Masinga, kuma yĩia yu ĩla yambĩĩie ũnenganwa, syana mbingĩ nĩsyongelekile ilasinĩ, na kĩu nĩkĩkonfamĩtwe nĩ alimũ ala methĩĩtwe maisomethya syana isu, na syana ikoka klasinĩ na sukulu iteũtea, nũndũ nĩ ve yĩia na ve lĩu. MCA Mwanthi o ĩngĩ nĩwaweta bursary o vamwe na mĩlati ĩngĩ ya maendeeo ta yĩendee na ũtwaĩw'a isionĩ kĩvathũkany'o nĩ silikalĩ ĩno ya kaunti. Next nĩ bursary. Twendee na ĩka mĩvango nĩ kenda nao bursary yũke. Nĩtendee na programs ila ingĩ, nĩtewa matukũ ana nĩtĩtha tĩ handover silanga wa Tivũĩ. Nĩtaneneie vaa silanga wa Tivũĩ, na silanga wa Tivũĩ nambĩĩsye o wĩtwa ngĩlika kĩvĩlanĩ 2017. Na yu tĩnesie ũfanikiwa, nĩtĩnakie silanga, na nĩnĩsĩ ve watchman ũla ũsyaasya vau. Contractor nĩwaminie wĩa wake na auma site. Kwoou tĩenda kũka, tĩenda aume, tũtaandĩte over kwa community. Nĩ kenda nayo community yĩtonya kwĩsũvĩĩa syĩndũ ila syũkie vau. Kĩla kĩngĩ, nĩmũnonie ta launch matinga. Nĩtũuie matinga meũ, matinga 13. Na me nzĩa nĩmokĩte through kwĩsĩla kwa silikalĩ wa Gavana Wavinya. Nĩmokĩte. Twĩ na 600,000 kadinĩ, me kũu, mai Masakũ, lakini me kadinĩ sikalatw'e. Yuma nũndũ no ũsyendie kĩvetũlo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Minista mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko na mwaki kauntinĩ ya Kitui, Richard Mwendandũ, easya kana mĩvango ya ũnyaĩĩkya wa mwaki kauntinĩ nĩyĩendee ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ĩsu kwĩva silingi milioni 40 kwĩ kambuni wa REREC ĩathana kũkwata ilovia mbeange kwĩkĩĩthya kĩla kona Kitui nĩyakwata mwaki. Mwendandũ easya kana ndĩvi isu niminĩte kwĩkwa nĩ wonany'o wa kana silikalĩ nĩyĩkĩte kĩthito kũmina mathĩna ma mwaki. Aiweta mũlati ũũ ũkwetwe mbau nĩ silikalĩ nene ĩla ĩvathĩte silingi bilioni 2.5 kwondũ wa ũnyaĩĩkya wa mwaki ũsu. Onesmus Kyalo kuma Kitui na maũvoo. Minista wa mawĩthyũlũlũko, energy na ũthwii wa nthĩ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Richard Mwendandũ, nĩwaweta kana mũvango wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũnyaĩĩkya mwaki isionĩ sya ndũanĩ wĩ o vo na mawĩtĩkĩlano ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui na mũvĩa wa REREC ma kũthũkũma ĩmwe kũnyaĩĩkya sitima nĩwaendee kwĩanĩsw'a, vala waweta kana mbikĩa vau silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩleketye kĩmanzĩ kya silingi milioni 40 kwĩ mũvĩa ũũ wa REREC no kana kwambĩĩsya kũnyaĩĩkya mwaki isionĩ. Last year we signed an MOU. We have already paid the first money, 40 million. We hope to get the matching fund and distribute energy connectivity to all these people. That program is on. I want to assure you that we have the other matching fund from our side ready. As soon as REREC is ready, we'll also be paying that money so that we increase connectivity, because the whole idea is to make sure we have maximum connection to all our residents to reduce our dependence on biogas, I mean on biomass, which we are trying to reduce deforestation. Mwendandũ aiweta kĩthito kyoo ta silikalĩ nĩ kũtata kũola ũtũmĩi wa ngũ na makaa ala aweta ta manangĩte itheka mbingĩ kwa kũtemwa ngũ na makaa kĩla ĩvinda. Aiweta kana ũtũmĩi wa sitima isionĩ sya ndũanĩ ũkatetheesya vanene kũola kĩu. And we are open to increase connections to as many families as possible. We want also to, in partnership with REREC, introduce also alternative clean energy sources, because this county has potential for a lot of biogas and a lot of solar connections. MCA wa wodi ya Tharaka Mũthengi Ndagara nake nĩwaweta kana wodi ya Tharaka nĩtiĩtwe ĩtina mũno na ĩ kĩvindunĩ, vala wenda mũvango kwĩanĩswa no kana isio mbingĩ ivetangwe kĩvindu. Wodi yangu iko kwa giza. Miezi mitatu tayari imepita, na unajua, hii serikali hatutaki tuwe tu kwamba ni watu wa kuagiza na kusema kwamba mambo yakuwe ni ya uongo. Na kwa hivyo miezi mitatu tayari imekwisha, na watu wangu wa Tharaka wako katika giza, na sijaona contractor, sijaona mtu yeyote. Kwa hivyo naamini kwamba utaweza kuniangalilia pale kidogo. Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala nayo silikalĩ nene ĩlekete kĩmanza kya bilioni 2.5 kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima isionĩ sya ndũanĩ kauntinĩ ya Kitui. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Maũvoo asu make Onesmus Kyalo nĩmo ũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Tũtambĩte ũthi ũthyũmũonĩ nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwona twaĩlĩte kũkũĩĩsya ũnyuvani wa mwaka tũendete, nũndũ IEBC ndĩneethĩnĩkĩa mĩvaka o tondũ katiba kendekethetye? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkalĩlye na kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩvo twĩthĩwa tũisisya maũtũmani maku tũminĩte ũsoma maũvoo maitũ. Twĩkunĩkĩla mũtandaonĩ wa YouTube, Reuben Mũsawa akasya, Mũtongoi aiee, vai kĩtumi o na kĩmwe kĩtuma tũkũĩĩsya ũsakũani. IEBC ĩtũmĩe register ila ngũũ, no ũng'ei wa kura nĩw'o tũũleana naw'o. Etwa Reuben kuma ngalĩko sya Athi River. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye twendee na kũmanyĩthya maũvoo ala tũkombanĩsye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 26 mwei wa mbee, twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 26 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 27 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Mart Supermarket. Wa katatũ matukũ 28 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 29 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 30 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 31 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 078844 0722552255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana athũkũmi ma mawĩa manini kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũlũnga mĩao ĩla ĩmongamĩe kũatĩanĩa na syĩko kwingĩva sya kũnyamaaw'a syĩvo ndivi nthũku, contract ite na ũthei, katĩ wa maũndũ angĩ. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ ene nthĩ nthĩnĩ wa ĩseso ya wosany'a wa mawoni ĩla yatwaiw'a nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya Kikodep kũya Bombolulu, kauntinĩ ya Mombasa, vala athũkũmi kauta maweta amwe ma mawĩsĩlo na kwenda mĩao kũlũngwa ya athũkũmi ma Kenya na ala mathũkũmaa nthĩ sya nza. Angelina Mose kuma Mombasa nũkũelesya. Athũkũmi aa ma nyũmba nĩmakũlya silikalĩ kũvĩtũkĩthya mĩao ĩla ĩkũvikĩĩa kwona kana nĩmaeka kũnyamaasw'a, kũĩvwa naĩ, o vamwe na kũkitana na kũandĩkwa kwa syana nini mawĩanĩ aa ma nyũmba. Sisi kama wafanyakazi wa ndani tumeishi tukipitia mambo mengi, tukidhulumiwa, haki zetu hazisikizwi. Kwanza haswa wafanyakazi wa ndani ya Kenya ndo tumeishi tukidhulumiwa, tukifanya kazi nje wa muda, na hata pia watoto wadogo wengine wakiandikwa kazi. Tungeomba tusikizwe na iweze kupasishwa tupate haki zetu. Unaenda kufanya kazi, hauelewi, zimeandikwa pale lakini huelewi nini kiko pale ndani. Kitu cha pili, masaa, kunyimwa chakula, kukosa mahali pa kulala. Hizo ni vitu ambazo sisi tulipita kama dhulma za watu wafanyikazi wa ndani ya nyumba. Kitu nyingine ilikuwa masaa ya kulala, kutopelekwa hospitali, uko mgonjwa unapatiwa paracetamol. Hii ni kitu ambayo pia ilikuwa inafanya kama ni dhulma kwa upande wetu. Unapolala, wafanyikazi wale ama tajiri wako wa kiume anakufuatafuata ndani ya nyumba na hakuna mahali unaweza ripoti vitu kama hizi. Nĩmakũweta kana mavinda maingĩ nĩmombĩawa na ĩtina wa kũmathũkũma ala mamaandĩkĩte nĩkwĩthĩwa mayĩthĩawa na contract kwonany'a ũndũ metĩkĩlanĩte na ilovia ila maĩlĩte kũĩvwa. Hiyo kufanya kazi bila contract, kufanya kazi muda ukiwa overtime, hata pia hizo harassment, abuse zimejaa sana ndani ya hizi manyumba, zina siri nyingi. Inategemea unaenda kufanya nini. Ukimpata mwanamke mbaya, basi haya, ukionekana una kijishepushepu, huna bahati. Kwa sababu ukimpata na mwanamume pia, unaweza kumfulia na akataka pia yeye umfue, ambapo kwamba si maneno mazuri. So kuna yule ambaye kwamba anaweza kujitetea na kuna mwingine hawezi kujitetea. Samahani nimetumia neno hilo. Chengine, tunaomba serikali zetu kwanza za hapa Mombasani waweze kulichukulia swala hili kwa uzito. Na iwapo hii act leo itapita, sijui ni policy ama ina nini, hichi kifungu ambacho kwamba tunkujia leo hapa kitapita, twaomba wakifanyie kazi na kiwe kitamtetea mfanyakazi wa ndani. Ĩkundi ya kumya mavundĩsyo kwĩ athũkũmi aa ma mũsyĩ nĩyaweta kana nĩyĩthĩĩtwe yĩithũkũma yĩ mwamba na athũkũmi aa o vamwe na ala mamaandĩkĩte kũĩkĩĩthya kana nĩmaumya mavundĩsyo me mwanya nĩ kana kũsiĩĩa kũnyamaaw'a na kũthũkũmĩthw'a kũtaĩlĩte kwĩ athũkũmi aa, vala ingĩ maweta kana syĩko sya kũnyamaasw'a kĩ-mwĩĩ kwĩ athũkũmi aa ma nyũmba kana ma mũsyĩ syĩ ĩũlũ mũno. As the Center for Domestic Training and Development, we have really been emphasizing on professionalizing domestic and care work in Kenya. Since 2001, we started working with the then Kenya Institute of Education, and later on we also have been working with the National Industrial Training Authority to ensure that Kenya has the curriculums that are required to drive our care economy. Na pia tunafanya kazi na employers of domestic workers, tukiwafundisha maswala ya labor laws, ndio wakati unaleta huyo mfanyikazi kwa nyumba yako, inafaa, number one, unampatia contract, na pia unahakikisha ile environment ambayo pia anafanya kazi iko sawa. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ĩkoani ya Thomas Kasanga Mũsomba kuma Maatha Nzaũĩ, ũla wakũniwe atũlwa mũongo na ũsikatĩte mwana-a-inyia Dominic Mũsomba, ũla nĩ mwalimũ sukulunĩ wa Ngaa Primary kũya Matiliku, nĩyambĩĩsya kwĩthukĩĩw'a kwĩ ũmũnthĩ kotinĩ wa Makĩndũ. Kasanga nĩwaũmĩie mũno kwa kũtũlĩka ĩvĩndĩ ya mũongo na ethĩĩtwe akomete kĩtandanĩ kuma mwaka mũvĩtu, aendee na kwona kana nũkakwata aki. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Imwe sya ngũsĩ ĩkoaninĩ yĩĩ nĩsyaweta kana syĩthĩĩtwe itelemangwa nĩ mwĩsilĩlwa mũnene Dominic Mũsomba, ũla nĩ mwalimũ, na mũka wa mwĩsilĩlwa Ellen Mũlinge, ũla nĩ mũnini wa kivu wa Maatha sub-location ya Nzaũĩ. Na ngũsĩ isu syenda koti wa Makĩndũ ũmatetheesye kwa kũmanenga ũsesei mwĩanĩu kavindanĩ kala ĩkoani yĩĩ yĩendeeye. Na tulikuwa tunalilia haki ipatikane kwa mgonjwa wetu. Kule nyumbani tunaishi, kuna shida ya kukaa tukitifatishwa. Wale ambao ni witnesses ya hii kesi, na tunaomba koti iangalie maslahi yetu. Wengi wetu wakitishwa wanaweza kujiondoa kwa hii, yaani kwa hii justice, na hii kesi itakuwa imeanza kuwa ngumu na tukose kupata justice. O ta ũu mewete ĩkoani kana ĩsilĩlwe na kĩkono, vala menda koti wa Makĩndũ kũsilĩla ĩkoani ĩtonthamangw'e nĩ kana kĩkwatĩkane kwa mĩtũkĩ kwa ũla waũmĩie, ũla nĩ Thomas Kasanga. Mwenye mgonjwa tuko naye kulingana na kwenye tunamwangalia, kwa vile saa hii anaongea. Hakuwa anaongea, lakini kwa vile anaongea na aendelee vizuri, tunaomba, yaani, tuharakishwe na koti ili ye mwenyewe akuwe ni kama, yaani, anaweza jitetea, apate haki yake. Ĩkoani yĩĩ yĩ mbee wa mũsili mũnene wa makoani kotinĩ wa Makĩndũ, ũla nĩ Evans Mbicha, ũla ũthamĩĩsye ĩkoani yĩĩ mbika matukũ 4 ma mwei wa katatũ mwakanĩ ũũ ĩla ĩkasyokewa kwĩthukĩĩw'a. But Mr. Omari, can we adjourn and take a mention for directions once they record the statement? We pick up that conversation. We adjourn, then take a mention for directions. We record the statement, supply the defense, eh? Let them look at it, then we do a measure for measure. Because we are looking at the complainant and also the accused. Mũtongoi TV kuma kotinĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwatetea ĩtambya ya kũvunzya kyama kyake kya ANC na kũlika kĩla kya President William Ruto kya UDA, aiweta kana mekie ũtw'ĩo ũla waĩlĩte. Aineena na aatĩĩi make ala mamũthokea na meyumĩtye kũkwata mbau ĩseso ya President William Ruto ya kũtetea ũsumbĩ ya kelĩ, Mudavadi nĩwaweta kana mo masyaĩte na mbee na vai kũsyoka na ĩtina, ona ĩtina wa koti mũnene kũtw'a kana ĩseso ya kũvunzya kyama kya ANC ĩyatwaĩĩw'a kwa kũatĩĩa mĩao, ũtwi ũla kyama kya UDA onakyo kĩnavũthĩĩisye. Sasa wale wanapiga hodi na nyinyi mmekaa ndani. Nyinyi ndio mlikuwa watangulizi wa kuingia na kuungana na UDA. Sasa broad based inakuja na nyinyi tayari mlikuwa mmefanya nini? Mko ndani. Okay? Na sisi ni kuangalia mbele. Hatuwezi kuwa kama Lot kwa Biblia. Tena tunakeuka kuangalia pahali ambapo hii mambo ingine mliona kwa Ekali ma mũũnda wa Mwea Settlement Scheme nĩmakonany'a atumĩa ma Ngome kwonzya ũneenany'a ũla wavanĩiw'e kũtwaĩĩw'a nĩ kana kũmina ngusanĩsyo ila itwĩe vo sya kĩtheka kĩu kya eka 44,000. Maineena ũmbanonĩ wa wanda ũla watwaiwe Mbondonĩ kũya Makima, ene nthĩ aa nĩmawete kana ũneenany'a ũũ ta wasukumĩiwe nĩ silikalĩ nĩ kana ĩtwaiwe kwa nzĩa ya mũuo, ala makonetw'e onthe mayĩtĩkĩla kĩĩ vala ĩtina nzama ya atumĩa aa ma Ngome monekie kũkĩla na kũtiĩla kĩkalo kĩĩ katĩkatĩ matukũ 23 ma mwei ũũ. Fika mahali wakaboycott. Hiyo jambo ilitendeka na wakatoka wakaenda, na mkutano huo ukaishia mahali pale. Mediator mwenyewe anajua kisheria vile atafanya na atarudisha ripoti kwa judiciary. Kwa hivyo hiyo ni mambo yao, lakini ijulikane ya kwamba sisi hatuna mahali pa kuenda. Bwana ACC, sisi ni watoto wako na tuko hapa, tunaishi kwa amani, tumechanganyikana kila ukoo, maana ni cosmopolitan area. Mimi ni mwanakamati wa hiyo mashamba, na Ngome waliondoka sababu ya uoga. Walikuwa wakifikiria mambo ni magumu na ni rahisi, lakini nawasihi, mahali popote wataenda, kama watu wa Mwea, msimamo wetu ni moja. Hakuna mtu ataondoka pale. Hiyo ndio msimamo wetu. Tulipoingia pale, tuliingia na tuna hakika serikali yetu tukufu haitaruhusu damu imwagike, na sisi watu wa Mwea ni watu wenye heshima. Ngome sio kitu ya Wambere, ile ngome iko kotini. Ni kitu ya watu wamejiunganisha, watumie shamba la Mwea kama mahali pa kupata pesa na mahali pa kuiba mashamba ya wenyeji wa Kenya. And moving forward, watu wa Makima si Wakamba. Watu wa Makima si Wambere. Watu wa Makima si Waembu, si Wakikuyu, Wajaluo. Watu wa Makima ni watu wote ambao wanaishi hapa na wanaongozwa na kiongozi mmoja MCA, wanaongozwa na ACC mmoja, wanaongozwa na serikali ya Kenya. And we shall not allow tribal outfits waanze kuja hapa kuleta vita zao za kijinga. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa, nĩna ũkethya na thokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mutua, tũkatine o vanini. Timu ila ithaũkaa lingi ya Kenya Premier League na itũmĩa iwanza sya Kasarani na Nyayo yu silasimĩkaa kũtũmĩa iwanza ingĩ kũnengane mwanya kwa iwanza isu kũseũvw'a weũ kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma AFCON ala mavanĩwe kwĩkĩka vaa nthĩ ya Kenya mwakanĩ wa 2027. Tũkwate a maũvoo kwa ũliku. Yu ilavu ila ithaũkĩaa vaa nthĩ ya Kenya syĩthĩwa silasimĩka kũmantha iwanza ingĩ sya ũthaũkĩa mathaũ moo. Kĩĩ kyumbũlilwe nĩ Gabriel Komora, ũla wĩkĩĩthisye kana kũvingwa kwa iwanza sya mathaũ sya Kasarani na Nyayo kwambĩlĩlw'a kũtwaĩwa mwainĩ twathi. Kĩĩ kĩvikĩĩiwe kũnenga mwanya nthĩ ya Kenya kũseũvya iwanza isu nzikayonĩ sya kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma AFCON mwakanĩ twathi wa 2027. Nthĩ ya Kenya ĩ ngwatanĩo na nthĩ ya Uganda na Tanzania syĩkalany'a mathaũ ma AFCON mwakanĩ twathi wa 2027. Yu nthĩ ya Kenya yendee na kũmbany'a iwanza sya Kasarani, Nyayo na kĩla kya Talanta. No mwakanĩ mũthelu vala nthĩ isu itatũ inatwaĩĩsye mathaũ ma CHAN. Vala nzama ya kũũngamĩa mũvĩla wa maaũ vaa ĩlembetanĩ Africa, CAF, ĩnatanĩthiw'e nĩ ũndũ mathaũ asu manatwaiwe nthĩnĩ wa ĩlembetanĩ ya Africa ya umĩlonĩ wa sua.